Mi pabien tambe cu boso ta drenta den un era nobo tambe. Danki, danki. Si, nos ta hopi contento cu nos era nobo, Toyota Aruba. Corecto. Conta nos un tiki con esaki a bay, con e cambio a bay y pa tur e trahadornan tambe, pasobra ya tanto aña tambe como Cordia y awor ki ora boso nan a cambia tambe te hasta management a cambia. Corecto. Nos tabatin basta tempo caba cu cambio di management. Dus ayera nos a haci anuncio oficial. Dus nos hasi cambio di di propietario, cambio di di gerencia. Frank Dennert awor aki ta na mando. Dus e ta nos managing director. Y nos hasi anuncio cabo pa pa nos trahadornan, dus nan tabata sa. Y awor aki tur hende sa. Enton nos ta sigui bou Toyota Aruba. Nos Tur hende ta contento. Tur hende ta contento, Esei nos ta ta importante, happy, sí. nos ta nos tin hopi oportunidadnan nobo, hopi hopi cos. Na caminda cu ta bay bin nos ta bay traha hopi riba nos synergies pa traha hopi cu diferente partners, uni forsa. Y Toyota Aruba ta mas cu djis un garage, nos ta un centro di mobilidad y nos vision ta mobility for all, dus p'esey tambe nos slogan nobo all that moves you, pasobra e ta pa conecta hende y. Ya, no solamente conecta pa ok tuma un auto y ya a compra core pero tin hende mester conecta un caminda largo tin riba un caminda cortico con cu ta pero nos kier conecta tur hende pa tur hende keda mobil. Hopi bon mes. Con bo sa haci presentacion di loke ta e e logo nobo e e cara nobo di bosonan? Sí, dus nos logo ya, promé ta ta Cordia, nos a cambi'é ta Toyota Aruba. Nos a keda cu e logo original di Toyota y nos a agrega Aruba na djele pa e ta duidelijk cu nos ta gewoon sigui bou nos, bou e maneho eigenlijk di, e maneho no, e manera di Toyota, e Toyota way. Toyota tin su principios con pa haci negoshi, no ta por nada cu nan ta number un na mundo. Dus nos no ta bay inventa e wiel di nobo, nos ta bay sigui bou e Toyota way y esey tambe ta para pa mehora, cada bes keda mehora y esey tambe nos ta traha riba dje, mehora unda nos por. Awor aki nos ta mehorando hopi riba nos parts, dus nos ta bezig ta yena e stock pa nos tin e moving partsnan manera e mester ta pa pa nos por duna un servicio mas miho e parti ey. Nos tin e luna of eigenlijk ya a yega caba dos modelonan nobo. Dos modelo nobo di auto? Si. Ken esakinan ta? Toyota Yaris. Ok, oh, ok. Nice. Y nos tin un commercial line-up cu ta Lite Ace. Esey ta bin cu un van y un pick-up. Dus esey nos ta bay, eigenlijk bo por haci conoci e luna aki mes. Dus pasa na Toyota, pasa. Bos tin e caba? Bos tin e caba? E ta na waf. Ok. Cualkier momento ta worde saca. Si. Alright, nice. Tambe boso tin un website nobo, esta aruba toyota dot toyotaaruba dot com. Si, e website no ta nobo, el a haya manera un revamping un tiki. Kiko tur por por hasi ku e website? Riba nos website bo por haya tur kos. Einan bo por haya tur nos modelonan, e ultimo modelonan, e prijs, kon pa kontakt e sales team, kon pa hasi un sita na service, request bo parts. Eigenlijk nos nos tur nos latest informacion, nos videos, tur esey por haya riba nos website. Dus mi ta conseha tur hende si kier sa mas, bishita nos website toyotaaruba punto com. Mi sa cu Toyota tin hopi hybrid lately, pero recien afo Toyota tambe a presenta asina e electric, full electric cu ta e BZ4X, right? Correcto, bonita ta, no? Si, e ta nice. Boso lo tin esaki pronto aki na Aruba, coriendo riba caretera? Sí, mi ta kere pa ora nos tin e, anto nos marcadera ta full cla. Nos ta na 2025 pa e BZ4X. Oh, okay. Pero nos ta focusing hopi awor aki riba nos hybrid. Nos ta buscando mas opcion pa hybrid, pa tur hende por eigenlijk drenta den un hybrid. Cua ta e modelonan cu ta biniendo awor aki hybrid? E. Camry? Bay ariba, right? Nos tin na, nos ta bay launch e Yaris Cross tambe. Dus e Yaris ta bin den un SUV y esey ta bin den un hybrid tambe. Alright, nice. Yes. So nos ta keda pendiente pa esakinan. Si, si, si. Sigur cu si. Pa loke ta e e Light Ace, conta nos un tiki di esaki, nos por a wak bos tin dos modelo caba bos ta show riba boso pagina tambe. Corecto, esaki ta e modelonan, dus nos tin manera mi a bisa e pick-up y e van, ta echt pa e commercial line. Nan ta un tiki mas small cu e regular vans. E prijs ta mas economico tambe. Ki prijs ta bay ta mas o menos? Bo por bisa prijs of ainda mester Si wak? bo ta bisa see details. Ok, see details, ok. Nos pakinan, ya. Correct. Nos ta online tambe, bo por wak e ora di bia. Si. Wak, e ta cuminsa desde di, sorry mi stem ta bay, desde 44 mil. Dus ya, pasa na e sales team, wak ki opcion abo mester, of pasa wak e, e ta bay ta den showroom hopi pronto, un di dianan aki mes. Dus mi ta bay posta riba Facebook, riba nos Instagram tambe, dus keda pendiente pa asina tur hende por bin wak nos modelonan nobo. Nice. Conta nos, pa loke bo a menciona caba over di parts, bo ta bezig cu parts nan caba pa e ora hende mester di parts, bo ta tin nan tambe den stock. Y bo ta bay tin, bo tin boso autonan caba cu a yega caba na waf, dus esaki ta full un cambio cu tin. Bo tambe ta duna service na otro autonan cu bo pone cu no ta Toyota cu mester di un service? Corecto. Dus nos nomber ta Toyota Aruba, pero nos ta un mobility center pa auto en general. Dus nos ta service tur marca di auto, tambe nos tin full un repair center, nos body shop, cu tambe ta traha riba tur auto, nos ta traha cu diferente seguro. Dus tur hende ta bon bini na seca nos, si. Sigur. Nice. Pa loke ta autonan segunda mano, bos ta ofrece esakinan? Tambe, tambe nos ta haci trade-ins, dus si bo kier bende bo auto cumpra un Toyota nobo, pasa seca nos, nos ta haci trade-in, bende un auto nobo. Hopi bon mes. Dus ora bo mester haci afspraak pa esaki pa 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 bosnan check e auto y cu bos ta tuma eli pa cumpra un Toyota ora? Si kier bay na e sales, riba nos website tambe nos tin un page Meet the Sales of the Sales Department y nan bo ta bo por contact nan via WhatsApp of por pasa libremente nan tur tey na Kiko boso Camacuri. horario? Nos ta habri di ocho or pa djedos or, anto nos ta habri bek un or y mei pa cinco or y mei. Y si kier haci un cita pa service, mi ta recomenda pa manda un WhatsApp na 594 7080. Ta asina nos service advisor ta contesta bo bek, anto schedule bo cita. Esei ta yuda masha bo mes. Hende ta mas facil WhatsApp, hende no gusta yama mas. No, no. No, no. Dus e no ta e no ta prome ku yega para den e hak e hok nomas. Dus e ta bai via afspraak ook. E ta afspraak pasobra nan ta sera despues di tanto service beurt pa dia pa pa nos por duna e servicio amplio. Hopi bon mes. Wel, mi sa si bo kier agrega algo mas tambe na e entrevista di awe? Mi kier invita tur hende pa sigui nos riba nos rednan social, sea Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube, pa keda pendiente di tur nos desaroyonan, pasobra ta bai tin hopi kos mas na kaminda. Toyota Aruba of bishita nos website toyotaaruba dot com y pasa bishita nos na Camacuri ocho. Sigur ku si. Pabien tambe ku boso Cambionan cu boso ta haciendo y e ta mustra bo ta sinti manera un aire nobo. Y hopi bon comentario ta wak tambe online y ta bisa ey hopi great mes pabien, bo sa. Sí, sí. No, e feedback ta super positivo, nos ta hopi contento cu esey y nos tin hopi hopi gana pa sigui bay dilanti.